pongkol telo lur. Muat. Jebule aja imut-imut ya jebule. Lokasi nempati. Ya. Mani lah yang itu anu ya. Jadi ini loh, jadi kelangkah loh. Kamu mikir gini loh, sing dalam itu kamu ini apa? Jadi pohon si cak itu ya ikut pak. Iya, nama ini. Ada orang bisa jalan. Orang ada. Orang kan dulu ya. Yang irinya sopore loh. Kalau metu anu ya ya. Metu anu iki Tanjung. Yang nek kepersane kita dulu ke Tanjung. Maksudnya bulannya kan orang mau. Lah lho. Oke lur, ini adalah pongkol telo lur. Ya. Lokasinya nempati. Saya sang gawe. Sang Indonesia ya. Untuk hasil kalau tahu itu jiplek. Lagi. Dano yang benar. Corona merajalela. Mas ya kan anu. Ala polisinya masih sih ngono. Makan. Dia dobrain kok dipengen kerumun. Ayo dewi ru. Aku tak urut tak delok polisinya. Wong pikul-pikul dipengen kerumun. Itu saya kepenak kok mriki, terus kepenak. Tahu daerah apa nangis. Bila memplok-plokan kangelan. Total di karantina. Jalan tembus itu Pelataran Pati. Itu tak sadari jenengan. Sumber Budi. Tapi orang sumber ada berita bisa. Budi jenengan le. Celangap kok, kita be ya. Siakan 2 kilo 3 kilo ah. Pokoknya celangap sing kulonan ndak ki ya le. Tagane jiak nang jenengan. Nggih. Esdek. Winginge kula. Oh, Tanjung ya. Nggih. Garwane Sumban niku ah. Jang. Niku majenge piring kula. Wis. Ya ya. Ya kok ah. Iki sore wis ah. Heh. Sore.
Merek dulu ya. Papat ya. Bapak pilih ya. Ini dhuwur siji apa loro lho. Kalau bisa. Orang dhuwur ae. Ya dhuwur kok. Ya, nonton semono sik ae kan anjing ngono deh. Sing arep mau lho sing maket kok. Ayo. Bingung wae sing arep. Ini apa langsung gede? Ini jadi saya. Ora iso aja ro. Iku ora piring no, arepe. Apa iki saya berisi beli. Ayo, ya. Ini kita lah ya. Ya. Ya piring no sama. Iku atau di sana, saya. Ini. Berapa dulu sih? Ketang. Ketang. Bang tuh iki. Pas. Hah? Pas ngono kuwi. Oh, sithik kan ya. Iya, kalau tengah itu untuk sudah nongko sing tengah ini jerone dilebone siji. Kayak Ora kuwi ora kuat dhewe. ora kuat. Kuat itu kalau sudah itu nih. Anu ae kok ana hanya grup anu ya. Ora kuat. Ya tongone ora apa-apa isore ben ono. Ini ben api ini ngangkat. Iki lho. Ayo mesti Metu, iki metu. sama sekira kabeh. Iki metu sithik kabeh. Metu ini dulu. Sithik ae rasa kabeh. Mesti guri loro piye bayangno. Kuat to. Iya. Ora ngono ta. Gak kuat.